Club Junta, building better Africa. Ndikuta ngalesa kuna mamuna mwaje zaka usi so 7 ndukanga business imeneyo. Nali 2025 July pa 14 umeona balance mind batire kuti akugulitsa. Ndiye ndinamufosa kuti alirenga kuti ndankanduza kuti ndiraje. Lero kisanje nyumba kwaje. Komano akugulitsira njala kuti kandrama kakaguli chakudya. Anabwera ndi nyamata wake ndithu ndimene ndinamkula battery ja. Ntamugula Jabwi. nalipo maseti 4. Ndiye zili chonchija akandifufuza ndinauza kuti anagula mayena ache batireri. Ankati agulitsira njala ankati ndawo limene amagwisa ntchito nyumba kwawo kuti andama wakapezere chakudya. Ndiye akuti chabwino ndiye ndikuti mara mayi unambalana ndipatsa ndiye bwanji ndiwayimbire kuti atani abwere mora kuti mwagwira motani. Ndeni mena ankati apita kunyumba wawo kuti kagwira mayiwo atithawira ndi mwana waye yemweyo apita kumudzi kwawo. Ndiye kuti kuchokera kumene kwa mayiwo imene ndinabwera pashopu panupa kudza kutengani. Then kuti kuthawirani ndadzite ndiye ndikuti inokhala maseti munthu wa mayiwo kuthawirani bwanji ndakuti ayi ndithu atithawira. Zimayiwo ndi mwana wake yemwe apita kumudzi kwawo. Sanachulese kuti kumudzi waye kuti ayi? Sanachule. Ndiye ndikuti ayi ndithu munthu ne nakula mayi amene obatirero kumamadi ndirawo. Pamene pamanena kuti ayi nyoba sikumangati 10 kusero. Ndiye ndikuti ine ndinongogula ndakuti zilibe kanthu. Ndiye ndikuti mukhoza koma wanga na mafairo anga simwapeza kuti ndinokubayi. Ndimapanga ka business anga komweko mulungu amandithandizira muti momo. Ndati ayi zilibe kanthu tiyeni musero. Ndimene manyamuka kupera pa reflection ya sero mama anga ananditsatira ndithu. Ndiye pa tsiku limene ndinandindrama ndithu okwanira ngati 547,000 mthumba mwanga. Ndifoni yange atachi ndiakivadi. Kentafika amene paja imene no ndinatenga foni yange akivadi ndi atachi kumpasa mwana mwanga uja kuti amulamu ndisungire zinthuzi. Ndimene arusa 47,000 kumamwerengera yeyo jasu kumawerenga. Ndimene ndinkamuza nara ndindama kwanira 500,000 ya mulamu. Ndiye nayo kuti ndiruse ndikuwerengereni komanso nani mudziwerenga chonde mwandizani mwandisungire ndata chabwino mulamu. Ndiye ndinayika mu kajombo iti amayika amazera anthu machipisi. Ndinayika mmenemo kumangamanga ndirapa pa ndrama iti. Ndiye ndilangopisa mthumba murusa jumba imene nanga sikampiyapiyaka jumba kaja kamberewe kamaonekera. Ndimene no ndinamba kumenyedwa amene pacha kwambiri ya polisi amene so ina amene anali pa infection ipo. Then mene nkafuta nanga sobana kyo nimenyati yani inyo mwandipeza dinolakwa mwadi muri munditsekere musoro ndimanga. Then tundurenga ndikumpasa ni mwamanga uri zikasungije. Nanga musoro muzingasungike zinthu zangazi. Then nanga chimene mundimenyera ndi yani. Bana amene akuti iwe uri chedwetsa kwambiri. Iweso uruke banja tukumenyaso kumunena mwamanga uja uruke banja pompanopa tukumenya naweso. Mwamanga uja Frank Dixon anangotubuka banja twera banja. Kundisene ndikumenyedwa. Dumboyo nalandidwa andigwetsa pasi. Ena mandipisa be marumba, ena mandiponda mutu. Ena mandiponda miyendoyi. Ena pamimba pasana. Ndiri chigone basi, adumenya kwambiri ndithu kuti pakana anandikomola.
komano sindinadziwe nokwina kuti chimachitika ndi chani ichi. Koma amene amaona sunda amene ali musolomo ndakuti kandu wa polisi wina anapita panja apo kampeza mwana mwangayo anangompasa zipasi zanga za uzika mnavibala yedi. Koma ndirama imene anandirandayi kumapite nayo oyi. Imene mwana mwangayo chankanyamuka kukamuza mchema Rwanda chesirasiisa. Kuti achimwene anu ruku zili motoromo. Ndakuti azichoncho ndadzite dali kana phika chakudya kuti adzandione kumene kudya. Atafika kumene kuchabe ndimene no akulu wa polisi yokhaya pa reception ipo mpamana kuti simutha kuonana naye ameneyi timake ndiwokwera kwambiri. Ndiye mungoti wasanya kudyacho kuti kuthulia mbali zina ukamphwera mtima wakewo timpasa sima yadya. Ndala namkuthulia mbali zina momota auze kuti andimenya ndikomola osauza zimene zija anabisa ali mali timanga ngokwera kwambiri. Ndala namkuthulia chakudya chombali zina ndaka polisi ameneyo amatenga chakudya chijo kumapasa anthu amene ali musolomo ine ndili chikomokereni. Ali tsunero atanabwera kawiri kosika bwino atanabwera soka cha kumadzulo wa polisi yonse anauza chimodzimodzi kuti amkuthulia mbali andipatsa kuti ndidye. Matenga zakudya zija kumapasa anthu amene ali musolomo ine ndili chikomokereni chonchicha. Ndiye akuti no kaya jinkati mwa usiku kaya alikanda amene ali musolo alikhala kama kuwira kaya ra munthu amene mwalibwesera muno sali bwino. Ndalikanda wa polisi wina analo amene mujoza ndiyang'ana imene akuti kaya ananditengera pa galimoto yawo ati ananditengera ku chipatala kuti ankati akuti amene kuchipatala eti alikanda usiku omwewo. Mukungonena mongo kayikira amene mamba kwa ndani zimenezi. Zimenezi zino amene no amayankhula domwe ya polisiwo paye panali chikhalala chawo chimene analembera ali kachipatala komweko ine ndi chikomokerere. Komano akuti sanachedwe nane kuchipatalako akanapezanso kuti akandiponya musero koma kuti ndili chikomokereni ati nkumandimenya abe musero usiku akuti kaya komane ndiye sindingadziona pena kalikonse ayi ankaona zimenezo ndamene ali musero. Ndiye akuti kutacha mu tsiku linali ayentha imeneyo tapita pa reception kuntamena amandi panga chipongwe tinapeza panali azimayi ambiri ndazibambo ambiri akuti kwa chingeni atana wana abakaya ndi anali musoro momo nde ndinankandichitazo anthu ankamaona anthu amenewo. Ndi atabwera kuti tsiku linano kuti adzaona nawo ndi akuti kandi mwana wawo winano amene ankanong'oneza laona kuti kumati musoromo abambo ena acho amamenyedwa dzulo kwambiri ali chikomokereni kufika pana panopa. Ndakuti abamba chamamenyaja ndadzite auri anamenyadi kwambiri ali chikomokereni ndadzite ndatacha bwino anthu aja. Ndi akuti no atabwera kandi mwamangayo ndi mchemwali wangayo ndimene no akuti kaya mayi ena pa gulupo wankata simene naona anabwera ndi abambo aja ali chikomokereniwa ndi awakhalapo mwina ndafikire ndafotokozere ngatakudziwapo kanthu. Ndati anapeza mwamangawo kumafusa na kuti kodi sino aja munabwera ndi abambo aja amamenyedwa kwambiri dzulo aja. Ndakuti ndineyo ndiyafuna chani mwamanga. Ndakuti kumazona ali chikomokereni kuchokera dzulo kufika lero mudziwa kanthu. Ndakuti sindidziwa kena kalikonse komano chodabwitsa nchoti dzulo ndinabwera ndithu ngapo kose ndi chakudya. Muna polisi amene akuti mtima wangu wokwera kwambiri ndesi mutha kuonana nawoyi ngoti pasani chakudyacho tikuthulia mbali zina tumapasa mtima wawo kaphwera. Tirabwera sanatuza chimodzimodzi komano zotatiuza kuti munthu ali chikomokereni sanatiuze ndi ifeso tinongodababe kuti kodi kani chabwino ndezoti ali chikomokereni simadziwa ayi. Ndati atakani mwafufuze atali chikomokereni tinabva ana athu amene ali musero momonda amene amandinong'oneza. Ndatapita mwamangawo chomene kuja ndi akuti wa polisiyo anali pa section iyo amakana ona kuti mulibe munthu amene ali wokomoka sikudziwa kena kalikonse kuti muli munthu amene ali wokomoka. Ndakuti nokaya atayitana dzina langa mayitana musoro mu dzina langalo ndakuti nawo munthu wina amene museromo amene akuti bwana ali munthu amene mumuyita naye uja ali chikomokereni kuchokera dzulo uja munapita naye kuchipatala amene bwana ali chikomokereni uja. Ndakuti ife sitidziwa kuti mmene munthu amene ali wokomoka iyayi sitikudziwa kuti munthu wakomoka mmene moyo. Ndati bwana ali koma tinayambira dzulo uja kufotokozerani ndi manyelanyaza tipakana dzulo usiku muja munanditengera kuchipatala komanso munabwera naye ali utani ali chikomokereni. Kumbe kusiyana panopa ali chikomokereni olonso mama wachipaja makuza ni beni kuti munthu lo musoro ali chikomokereni.
mabesi malabadira ndawo tinoka wa polisi ameneyo amamba anokumakangana ndi munthu amene amapereka uthenga umene amene ali museroyo nawo kuti wewe ufuna ukhainga ndani sizoti mene munthu akumwa sili madziwa ndawo tino anangotsagula mene munthu afunditenga ndikweza mugali moto yawo ndikweza mugali moto yawo ndipena manena ona kuti basi awawa tiapatsa belo ya ulere mupite nawo kuchipatala akakati apeza bwino basi nkhani yatha mudziwatengerani kunyumba kwanu wakhana kunyumba kwanu musadzabwere naso kuno nkhani yatha basi akakati achira chipatala nkhani yatha ino ali kumachosecho kulamwanga wina alana kumana ndaye isuwo polisi konko ine ndidakalibe musolo muchikomokereni amene wodzinawo ndani amene iyi ndi John Banda apolisiyo fanya amene ndi ayesuwo ndi dzina lawo lono ndi landithawa ndithu ndiye akuti anata kumana nawo muofesi mwawo ali mulamwangayo anatenga ndalama kwanya 20,000 alikhala nkamachondera kuti achonde munthu uyu nanga siru kuti alikomokereni thandizeni kuti tene kuti kuchipatala ndali mulamwanga anatenga 20,000 wapatsa ayesuwo ndimene ayesuwo anauza khala lino amene amalemba belo yokuti andilembere belo ngati akundipatsa belo ya ulere pamene chonsecho mulamwangayo watenga ndalama kumbaliko kuwapatsa ayesuwo kuti anditulutse belo kuti anditengere kuchipatala imeneno ankanditengera kuchipatala ngati nkutsitsimuka kwanga ndiona kuti mwina unali ndi usiku foti nangodabwa kuti magetsi awala kwambiri madabwa kuti ndili kuno kuti ndipo zezo lukankulaso sindingakwanitsa komano nangodabwa kuti kantheko chero nthu mwanga mulu waukulu kwambiri mulu waukulu kwa basi nde sinathe kuti ndingakwanitsa kulankhula nangokhala ngogona ndiye kuti acha mu tsiku linali mzero tawo munthu lilamba kubwera ndimeneno ndinkamafufuza kuti munthu une ndili kuno kuchipatala chachitika ndi chani kuti ndipezeke kuchipatala kuno komanso ndiona kuti kuli madirivi ukoso madirivi kwenikweni ndapanga motani kuti ndipezeke kuno kuchipatala ndi mmene mulamwangayo ankandifotokozera ona kuti kuti muna agula amene achibadire ndi anabwera amene wajona senti uzakutengani zira kumafesi kwawo ndi atakufunsa ndino chiliyonse manafotokoza ndi amati basa akumangani nyumba yako simupitasoyi ndimene mapita kulisekishoni asero ndimene no unatenga mafoni kundipatsa ndi ndalama ina kundipatsa koma ndalama imene mali ilipo kuonera 500,000 imene adinda mujumbo ina achi nditana na 5,000 koka ndalama imene manje mwanga afike imene munamba umenyera kwambiri ndesokubanja anesangu ndinangothoera banja komano wa polisi mmodzi anangobwera ndi zipatsi zanu zozika zimene zandipasa kunjako ndamazo sanabweretsesoyi ndimene zinachitikira ndi ndikuti nkhani chapanya nafikana amene pano ndivulaza chonchi chabwino komabe mwina mutapita kupolisi omwe kumene ndausiyi chonde bizinesi yanga kandama pamene nditengerako ndithu bizinesi yanga usili pamenepo mmasolo kathandizo wanga ali pamenepo mwafotokozerawo si kuti chonde mwina ndamakhala ndibwezere mwina kumalamulo awo mwina pa zimene andipangazi mwina kumalamulo wawo mwina zili choncho koma ndalama yanga yokhayo andibwezere ife kuti ndithandizo langa pamene mwamanga uchamati mabwanji tionebe meti ngakhale kuchipatala kunoko zonso tikayendetsa mwina mwacheno tiatadzatuluka kunoko ndimene mulili ndi nongoti achabwino kumakhalatu kuchipatala kuja chonchija piti chonchija ndimene amabwera mbuzi manyaja kudzandiona khana pandinda nomafufuza ina mati azanjitikazi ndinkhaza zazulu kwambiri zosaloledwa kumalamulo zimenezi komanso apolisi kwina alowetsapo mbava kwambiri amafuna akupheni chifukwa chanda mmene anatengacho olinga kuti mwina mwachumbono kutanyu kwafanizike kumapasi zinachita ubwinoyi ndimeneno amati pali ena amene amaona za nkhani ngati zimenezi ndizane nawo kuti akuthandizeni pa nkhani ngati zimenezi ndimene timalumikizana nawo anthu aja ndimene di dongosolo linkapangika analimba china chichonse mulamwangayo anajombe WhatsApp kwatumizira patapita 3 days imene ankadatsegula milandu ku koti then nangoti achabwino mpamene amene atati yesu satithamangise nkhani kuti amene apangani chipongwechi alandire chilango komanso kuti boma likulipireni pa nkhanza zimene akuchitanizi nangoti achabwino bwana wanga
basiru kumangokhala mmene muja arapita nanidi kuifika arakatitembulaso lachikena nyawapeza mafuka angasanawa anasanjikana mbali madziyo ndakuti kasempha umene machoka ku ubongo umatenga mauthenga umamwaza ku musiku mala amenewo sempha umenewo unapanika ndiye kupuma kwake kumapuma mopanikizika kuti umwaze mauthenga akewo ndiye ndi maulu amene ndikuwabva kufika na tsiku lalero mthumwangamu oti bwana wanga ndikuvutika oti lero lino ndasandikolaza loma nkachipizisa ntchito sosingakwanisa kugwirayi ndi sakhala munakhala nthawi yatali bwanji kuchokera ku polisi atakutengani kuti bwana mufikeno kuchipatala nene kuti mwina kuchokera ku chitokosi munakhala nthawi yatali bwanji mmene mnamvera kuchokera ku chitokosiku ananditenga chama pasi 12 mwina pasi 12 ake umathamangira mwina mwachika ndi 14 pasi 12 tamene anabwera kanditengayo nakhalako ndithu mosemene ndimamenyedwamo mosemene amandikomolamo ndikuzoona kuti nakhalako masiku awiri chifukwa chino tsiku lachiwiri lake ndino ndimene akuti ankakanditengera kuchipatala anali madzulo ankakanditengera no chipatalako mandiona kuti anali masiku awiri kuchokerano kumene kupitano kuchipatala kuti muzafikano kuti muuke munakhalano masiku angati kuchipatalako ndanisa kunama ndiona kuti nakhala ndi 2 wiki achikhalire komanso mwina ndahafu pamene nakhala ndi kuchipatalako ndithu panopa ndi zili pati zankhani zankhani yanga yitu kutereko ndanisa kunama ndinadzayimba foni kwaimbira amene abungwe la ICC wo ndinkaona ngati kuti linali lachisanu sindinkadziwa linali Saturday ndiye nditayimbira anangondidula ndimene ankandiyimbira iwowo ndakuti kodi ndani ndiye ndikuti ine isa ndiye ndikuti eya ndakuti chabwino apapa lero ndi Saturday ndiye ndikuyimbira nyimande kuti ndikuze nimene zilili ndiye ndikuti chabwino ndiye zili yonchichabe mande litafika nayang'anira nafika ndithu chama pasi 3 ndimene nditafulasha ndati andiyimbira maini siso nalibe malingana ndikuvutika kumene ndikuvutika ndiye sana ndiyimbireso iyi kufika na tsiku lalero lino sana ndiyimbire iyi ndiye basi ino manenso ndimango anga nabi kuti nanga ndipanga bwanji lero bwana wanga ndi zavuto langa ndi limenelo ndithu kuti ndikuvutika kwambiri oti ndimakhala ndi mwanayi mwana amapita kusukulu ku St. Monica kwa Ndiyamu wahayala mamulivira ndithu kotapa mwezi 20,000 amanditenga kuti sekola business ipo mwana akansiye kusukulu mwanayo ndi tsikana kapena ndi mwamuna ndi wamuna wa zaka zingati uyu athamangira zaka 4 panopa muli ndi banja banja langalo nasonezera pakanthawi ndithu ndiye ndinangonditenga mwanayo kumakhala naye oho kuseza kuti muli mmakhala anthu awiri basi ndimakhala anthu awiri ndi mwanayi abale ake ono amachita kubwera kudzandiona kuchokera kumudziko ndiye zimakhala bwanji nanga thandizo chakudya ndi zina zoterozo mumakhala bwanji pakhala mwana wa zaka 4 nanga zakudya amaphika ndiye kapena zimakhala motani basi kumbala chakudyayo be nthawi zina ndimatha kuphika nthawi zina akabwera abale akewo basi amatha kukhala mwina wiki ali kunyumba konku ndamene samakangati kuti penabe adithandizira zina ndi zina komano tikanena panopa mwakukhala ipitirizani panopa ndithu suli ndili kunyumba kuyi ureko ngoti panopa ndibe sontongo inaso gwira chakudya chandithera ndiye kutereko basi no ndimangoenda be mwina movutikira momo onka kundifuna kwa anthu akufuna kwabwino kuti andithandize ndiye panopa ndithu ndisindili kunyumbako ndili kwinaso kumene ndithu so amakonda kundithandiza ndithu pavuto langa limene lili wawo nyozi oho muli limodzi ndi mwanayi ndinaye limodzi ndamene akuswera apapayo chabwino ndiye palibenso achibale ena amene mwati enanso amene amapeza kuti amakuthandizani basi amene ndinawo oru ndi chemwali anga
yonso kwambiri mwina ndimathandizaso ndineyo kabizinesi yanga kwakuyenda pamene makhanga tesupena pena ndikuwathandiza kumana papa kuti kumene katero muno ndiye kuti zosatani zosayenda ulo pang'onoyi mavuto kokha basi mavuto kokha kuti dziko ili mavuto malume mavuto akulu kwambiri asakhala masewera ndiye tikubwererano kunkhani ya batire limene munafuna kuti mugulise zimenena kasi ukatenga katundu wokuti ndiwobedwa ndi mulandu mukudziwa zimenezo right? Inu pamene popo zinakhala bwanji ndikuti mwina nkuteka business yanuyo imadusaso mu katundu woti wobedwa ayo right? Ayi koma ineyo kwali mabaliro ni maguleti amandibweresera ndipo anthu osiyana-siyana pena kwa maxi amatha kutibweresera akati pagalimoto wacho sautisa kuwathandiza timagula ifeso kumagulisa pompaja pena ulo bwana ajusabu amati akati mabaliro awo sawathandiza pagalimoto pawo amatibweresera kumagula pena mabwana ena akhala kuti abwera panyanja ipindula apa kuti akuzagula baliro kuti ayike pagalimoto pawo akhala yosala pagalimoto pawo kuti makambirana nawo imatha kuwagula kuika kabizinesi panga apananiso kumatani kumagulitsa mwina akabwerera ofuna baliro agalimoto layendere galimoto akachitika mwayi amatha kupeza kuti mwina abwino nokuti amayendera galimoto yawo osavutika ulo pang'onoyi moyo kumatani kumayenda komano sindikudziwa kuti mwina basi inokhala nthawi koma mayiwo ndithu ankanena kuti batirero ndilawo ndipo amene anaperekera umboni ndi mchimwene wawo amagwira mwa nyanjamo pamuti Charles amene anaperekera umboni kuti batirero ndilawo komanso ilibe milandu ina iliyonse akugwiritsira njala chifukwa yake ineyo inalolerabe batirero wagula mayiwo kulika pa bizinesi pathu pompo chifukwa linakhala kuti anandiuza kuti batirero lokuba sindakagulayi sindakagolo pang'ono ndakazata zokubazi ayi iye ndi milandu sitimagula zinthu ngati ziti zimenezi iye tikutereko amakhala nditi masuku ambuyo manthu ena amabwera mwina pashuo pathupo una kuti uwa ena akuba alichosera batire pagalimoto batire niloneka moteromu mwina akhoza kuti abwere kuno adzakugulitseni ati malona batire namba foni yathu ndi ndipo anthu amatha kumabwera mwina pashuo kodi mwina batire nkulonaona abatire ndira chimwe nabweresa mugulitse achabwino akabakhani po mpandalona batire ndikugulani mwina ndimangotha kupita kuseri wayambira anyaka batirewo foni malume pachamuna bwanjandala kuti batire anu nabidwa mauti mwatilonika mauti mwakuti lantundu wakuti tachitani chamu ngati mudi pafupi mutani mubwere mwina munthu chamango muza palina chamene malifuna batire angati ilili kagwisire ntchito amatha munthu uja kunjatidwa pamene pachapa ndithu utengedwa ukatsekedwa polisi ambiri mapulumutsa timathandiza simunjira ngati ziti zimenezozo silanali ukhaundi ambiri amene ndithu timagwira ukubawo timatengera ku polisi yetu komana ungoti apapa ineyo sindinadziwa kuti batirero lokuti mzimayiyo anachita kumubera mwana mwake iyi sindinadziwa china chijosi nongogula monga munthu wamayi kuti ati wavutika chakudya afuna kanda makagule chakudya ndimene ineyo ndithu ndinagula kulitenga batireronso nkulika pamene timeka mabatire ena pasewopo kumagulika nakadziwa tina lobedwa ayi ndithu sindakagula ndakambweza nalo ndithu koma anayankhula ngati kuti ndilake ndisamugwirisira ntchito mafoti zamvuta zinthu zina chifukwa iye akugulisa chifukwa che bwana wanga ndinagula ndithu munthu wanzimayi batirero ndiye kuli munagulitsa batire imene kupanira kuti anakugulitsani mtengo waji batire imene lo naligula ankati 75,000 komano ine naligula pa mtengo wa 70,000 koma linali ndithu mu condition kamanena kuti nali munali labunobuno ndithu batirero limaonekabe kuti labwinoko foiti tikati batire ni maserozi ndiye ntalitagulabe maholo akewo napezaona kuti maserozi ena obe amaoneka kuti analoti asigulake okudere soza kuti ibe maserozi ake analotani oti okuthabe ndithu mwina mobe amaoneka kuti ndabwino makwina ndikwina angati akumutu ena ndina kuti akaoneka kuti
angatoti okutha ndithu choncho. Ndege na kutumatirira kada gula bari robe kuti lokha kuti muna mwaje mina mu masero zake sakoni bwino kutha nali ndi munthu amene amatikozera mabari matha kumpatsa kuti alikoze aruze amene aunongekawo matha kugula mwina masero zena kumupatsa ayike mmene muli Kenya tabwera malo machibatiro tatero kulitenga kulika pansika kumagulitsa. Komano irolo basino ndimene kuna baya masedi mu kuzanditenga nkulenga dibatiro mwero mapira Moses kwa umana zimenezo ndithudi ndiye kuti ngati mmene zililimu tizida kudziwa mai amene anakupanga ni chipongwe icho nga mwina yesa akudziwa kapena tizidi kuti sakudziwaso kuti zimene zinafika mpaka pamene mulili panopa pankhani imeneyi. Zimene amene yutu ndiona kuti mwina sakudziwa kapenayi komabe chodabwitsa chake nchonena kuti ngakhale awo mabungwe wankanena kuti yo okhala masedi ndi akanene kuti munthu wanzimayi wathawira bwanji popeza amagwira zigawenga zoopsa olozoba ndifuna amazigwira ndeyo akanena kuti munthu wanzimayi wathawira munjira yanji zimayi koma pakuoneka kuti anthu amene wawo ndi zimayi panayendapo chinyengo mwinaso zimayi alikuwawo konkumana mpeza kusana thawe mwamwena mwaji panayenda zinyengo kuthawa kuti zimayi ndi masediwo mwina mwa mmodzi wawo akudziwa napo kanthu kena kache koma zoti anathawira timaona kuti ndibodza. Kosa bungwe lina la ICC also anakula chimodzimodzi kuti ife zoti zimayi kuti anathawira anthuwa tiona ndibodza zimayi alikuwa konko koma palika chinyengo kena kache kamene kanatani koji kana yenda alingopitani basi mukampeza amene yoyo basi kapangeni nayi amene ungombisano zimayi ndimene anabwera mina kuja kundipanga khaza ngati zimenezi pakuti mwina kuti akhala kuti anthu ena kuti akuzofufuza bwinobwino pa nkhani imeneyi mmene ndilishoti zimayi alipo mwinaso nkuthawa kuti zimene kumana zozi kuthawa kuti mwina kulo apolisi omweyo anandipanga zimeneziyo nkuthawa kuti anamudziwitsa koma ndikuona ngati kuti panayenda ziphuphu ungakhala anthu ambiri amatero kuti panayendapo ziphuphu. Ndiye komabe anthu ambiri amadandaula una kuti anandipweteka ine munthu ongogula kusiya kwa munthu amene anandigulitsa. Zimakhalebe ndithu zopereka mafunso kwa anthu ambiri kuti amene zinakhala bwanji chinachitika ndi chani kuti pana fane size imeneyi inongogula kupwetekani chonchi. Ndimayenda kuyendera kuti noru basi moyo wanga ndimangomwa mankhwala basi mankhwala amene ndipatsa chipatalako ndamene ndimamwa ndikamwa kuleka kuyenda kwangaku sulumakhala kuyenda kwa masiku onseyi ngakhale kachakucha amene anthu andithandiza kwandithera ndikuti basi ndimankabe makomo anthu mu ndinka ndiwadandaulira ena amene amatha kumvetsetsa za vuto langa kundiona amene ndilili amatha kundirapira mukaufa mukajumbo ndigayira basi ena ndithandiza kanti ndiwo choncho basi ino ndikatero ndizibwerera ku nyumba lero imwe ya 2-3 days ndili pakhomobe mbali naye ndikuzerera ululu mina kuyenda kumene ndayendawo kuteko ndithu ndikandayenda chonchi kunyumba kutosi ndikugezayi mwina lokogona kuti mtembenuka zimandikanika umakhala ngati kuti sanawu udukana. Ndine Nkonzi komanso muludzi wa zilipati pano pa Mich FM Nicholas Mbonera ndi zilipati simudzasidwanso malere konse ayi 0884 255 006 0884 255 006. Empodogoma, yohila.